Саха сирин Ньурба улууһун биир саамай кэрэ айылҕалаах, бултаах-алтаах, элбэх көтөр-сүүрэр уутуйан үөскүүр сирэ биһиги өҥөлдьөбүт Марха өрүстэн чугас сытар. Нэһилиэк сирэ-уота атын нэһилиэктэртэн уратылаах. Сүмэһиннээх, сибэккилээх от арааһа үүнэр, үгүс элбэх алаастардаах, сыһыылардаах, өрүһү ойоҕолуу субуруһа сытар элгээннэрдээх, киэҥ ходуһалаах Хаарыҥда эбэлээх. Сайын Өҥөлдьө аар айылҕата барахсан ача отунан арылыйан, сиибиктэ күөҕүнэн чэлгийэн, дьэрэкээн сибэккинэн симэнэн, мутукча сытынан дыргыйан, хампа хатыҥынан наскыйан, сып-сылааһынан угуттуур. Сибэккиттэн сибэккигэ сиэдэрэй үрүмэччилэр дайалларыттан, көй үрдүктэн күөрэгэйдэр дырылатар көмүс дорҕоонноруттан төрөөбүт-үөскээбит дойдубут айылҕата ситэн, тупсан, силигилээн биэрэр. Дойду сурахтаах диэн этэллэринии өҥөлдьөбүт барахсан кырыһыабай кыргыттардаах, күүстээх быһый уолаттардаах, чулуу бастыҥ дьоннордоох, ыалдьытымсах ыаллардаах, үтүө-мааны үлэһиттэрдээх, үүнэр-сайдар ыччаттаах. Үтүө үгэһи утумнаан, нэһилиэкпит олохтоохторо сыһыы муҥунан сыспай сиэллээҕи сырыһыннаран, хотон муҥунан хороҕор муостааҕы хойуннаран, эмис эти дэлэтэллэр, үрүҥ илгэни үксэтэллэр, уйгу быйаҥы олохтууллар. Айманан олгуйбут ырыабын, Алаһым мэне хаанырбын, Күн анньан көччүйбүт кэлликэм. Киһи олоҕо өрүс сүүрүгүн курдук устан, күннэр-сыллар солбуллан аастан ааһан иһэллэр. Киһи олоҕо кини төһө уһуннук олоруутунан буолбакка, хайдах олоҕу олорбутунан сыаналанар үгэстээх. Бэйэлэрин олохторун холобурунан дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллэр, ытыктанар ыаллар даҕаны, олорон ааспыт биирдиилээн дьоннор даҕаны биһиги олохпутугар аҕыйаҕа суохтар. Биһиги нэһилиэкпитигэр оннук баай ис хоһоонноох олоҕу сүүрбэһис үйэ саҕаланыыта олорон ааспыт Уйбаан оҕонньор уонна Борускуо Павловтар оҕолоро. Ийэлэрэ Борускуо төрүт өҥөлдьө олохтооҕо, аҕалара Уйбаан оҕонньор Дьиикимдэттэн төрүттээх, дьоно эрдэ өлөн Өҥөлдьөҕө кэлэн биир сэниэ ыалга үлэһитинэн сылдьан холбоспуттар. Павловтар аҕыс оҕо буолан улаатан, олох суолугар үктэнэн испиттэрэ. Биэс уол, үс кыыс. Саамай улаханнара Борускуо эрдэ кэргэн тахсыбыта. Уйбаан, Михаил, Татыйыына, Никииппэр, Чоочо, Миитэрэй, Макар. Бастаан аҕалара 1927 сылга, онтон ийэлэрэ 1931 сылга өлөн хаалан, бу оҕолор бары тулаайах хаалбыттара. Хата дьолго улахан убайдара төһө даҕаны сүүрбэ түөрт сүүрбэ биэс саастаах буоллар, балтыларын, бырааттарын көрөн-харайан, дьонноро тутан-хабан олорбут сүөһүлэрин-астарын, бырааттарын, балыстарын көмөлөһүннэрэн көрөн-истэн, өссө ону таһынан һырыы сылдьан, араас сырыыларга сылдьан айан-айаннаан ыал тэҥинэн олорбуттара. Хаҥа олох хайдах буолуохтааҕын өтө көрөн убайдара бэйэтин иннигэр хайаатар да балыстарын уонна бырааттарын үөрэттэрэр соругу туруоруммута. Никииппэри сэттэ кылаас кэнниттэн үөрэммэккэ дьонугар үлэлии сылдьар уолу кэпсэтэн Дьокуускай куоракка араппаакка үөрэттэрэ ыыппыта. Михаил 13 саастааҕар оскуолаҕа киирбитэ. Начальнай оскуоланы бүтэрэн баран кинини салгыы Куочай оскуолатыгар үөрэттэрэ ыыппыттара. Үөрэххэ бу улахан сыстаҕас оҕону Михаилы салгыы оскуола коллектива Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумугар салгыы үөрэттэрэ ыыппыттара зоотехник идэтигэр. Хас да сыл үлэлээн баран 1940 сыллаахха Москва таһынааҕы Коломна куоракка пединститут историческай факультетыгар үөрэххэ ыыппыттара. Сыл кэриҥэ үөрэнэн баран, сэрии буолан, Михаил Иванович төттөрү дойдутугар кэлбитэ. Дмитрий Иванович сэттис кылааһы бүтэрбитин кэннэ эдьиийэ Чоочону кытта убайа Уйбаан Ньурбаҕа Ньурба орто оскуолатыгар үөрэттэрэ ыытар. Үс сыл үөрэнэн Дмитрий Иванович Ньурба орто оскуолатын 1942 сыллаахха бүтэрбитэ. Бу кэмҥэ үөрэнэр уонна үлэлиир да кыаҕы биэрбэккэ аҕаламмыта уоттаах эрии улуу кураан сыллара. Бүтүн сэбиэскэй норуот туруммута дойдутун көмүскүү барбыттара алаһа дьиэлэриттэн Арҕаа алдьархай ааҥнаабыт кый ыраах кыргыһыы кыламмыт кырдалыгар. Улахан убайдара Уйбаан 1942 сыл бэс ыйын сүүрбэ күнүгэр Хэбриигэ ыҥырык туппута, наһаа долгуйбута. Дьэ тоойуом, Никииппэр, эриигэ барар буоллум. Бу бэбиэскэ туттум. Хайдах-хайдах буолуохпун бэйэм да билбэппин. Бу уу кырбас, балыстарбын бырааттарбын быраҕан, хайдах буолуох баҕайыбыный? Түүл-бит куһаҕан, төттөрү кэлэр суол суох, ытык иэспин толоруом. Чуукаартан уонна Өҥөлдьөттөн сэриигэ барыахтаах дьоннору барыларын бу биһи дойдубутугар Кыталыктаахха мунньан онтон атааттаабыттара. Бу манна мустубуттара сэриигэ атаара туох баар турардыын турбаттыын, эдэрдиин эмэнниин бары кэлэннэр атаарбыттара. Дьэ онно баар этэ, киһи хайдахтаах киһи, хайдахтаах да киһи уйулҕата хамсыыр, ытааһына, хоҥооһуна, аймалҕана. Ама тоойуом, эн кэлэргэр мин тиийиэм дуо диэн ытааһын, хоҥооһун. Мин мантан сэриигэ барбытым, бар дьонум алгыһын ыламмын. Иван уонна Михаил сэриигэ ыҥырыллан иккиэн бииргэ историяҕа киирбит сэрии хайысхатын тосту уларыппыт Сталинградскай кыргыһыыга маҥнайгы сүрэхтэниини ааспыттара. Улахан убайдара бу кыргыһыыга улаханнык бааһыран госпитальга устунан госпитальга киирбитэ. Ол, ол госпитальга сыттахтарына Дьылҕа Хаан икки бырааттыы Михаил уонна Уйбаан Павловтары көрүһүннэттээбитэ госпитальга. Михаилы көрөн Уйбаан алдьархайын долгуйбута уонна дьэ тоойуом, мин бу мантан хайдах төрүттүөп буоллум, онон дойдубар тиийэн көмүс уҥуоҕум көтөҕүллүбэт. Онон хайаатар да эн бу сэрииттэн тыыннаах эргийэн тиийэн бырааттаргын, балыстаргын көрөн-истэн киһи гынаттаан олохторун буллаттаатаххына сатанар диэн. Дьэ ол курдук кинилэр госпитальга бу тиһэх көрсүһүүлэрэ этэ Уйбаан быраатын Михаилы кытта. Уйбаан эппитин курдук 1942 сыл алтынньы 23 күнүгэр геройду өлбүтэ. Кини көмүс уҥуоҕа Сталинградскай уобалас Дубовскай оройуон Ирзовка дэриэбинэтин братскай кылабыыһатыгар көмүллэн сытар. Михаил Иванович 1942 сыллаахха Сталинград таһынааҕы кыргыһыыларга Киирииттэн сэриини аҕалаабыта. 1942 сыл олунньу 25 күнүгэр Сумы уонна Полтава куораттар икки ардыларынааҕы кыргыһыыга геройдуу кыргыһыыга кыттыһан кини Кыһыл Сулус уордьанынан наҕараадаламмыта. Үһүс быраат Дмитрий Иванович 1942 сыл атырдьах ыйыгар сэриигэ ыҥырыллыбыта. Польша, Илиҥҥи Пруссия, Чехословакия сирдэригэр сэриилэһэн Кыайыы күнүн Австрияҕа көрсүбүтэ. Ленинград оборонатын иһин, Кёнигсбери ылыы иһин, онтон да атын юбилейнай медаллэринэн уонна 1945 сыл олунньу ыйга Кыһыл Сулус уордьанынан наҕараадаламмыта. Төрөөбүт дойдутун иннигэр ытык иэһин толорон кини 1946 сыллаахха дойдутугар этэҥҥэ эргиллэн кэлбитэ. Сэриигэ ыҥырыы уһурук кыра уола Макары эмиэ тумнубатаҕа. Кини 1945 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыта уонна Япония милитаристарын утары урусхаллааһыҥҥа онно кыттыбыта. Дьиэ кэргэнтэн Аҕа дойду сэриитигэр түөрт ини-бии кыттыһан, дойдуларын көмүскээн, биирдэрэ дойдутун иннигэр олоҕун толугууран, үс бырааттыы этэҥҥэ эргиллэн кэлэн дойдуларыгар кэлэр кэскили түстээһиҥҥэ, олоҕу, саҥа олоҕу тутууга туох баар күүстэрин-уохтарын ууран үлэлэрин саҕалаабыттара. Үтүөкэннээх киһи, айылҕаттан учуутал, талааннаах салайааччы, истиҥ доҕор, ытык ыал аҕата Дмитрий Иванович Павлов биһиги оскуолаҕа саамай уһуннук директордаабыт киһиннэн буолар. Аҕыс сыллар саҕаланыыларыттан Дмитрий Иванович баҕалаатар баҕатын туруорсан, дьулуспут дьулуһуутунан бу саҥа таас оскуола тутулларыгар бэрт элбэхтик эрчиһэн киирэн барбыта. Онтон 2004 сыллаахха бу Дмитрий Иванович баҕалаатар баҕата туолан биһиги нэһилиэккэ саҥа таас оскуола дьэндэйэр. Ити сылга саас биһиги оскуолаҕа бу Дмитрий Иванович Павлов аата иҥэриллибитэ.